Hello sathi khan, welcome back to my channel. Aji moi yate ahi kena ase, apni khan already dikhibo pari ase, Naga Moto Vlogger bike accessories na, apni khan tu dikhibo pari ase, moi yate ahi kena ase. To sabse cheapest aro sabse ekdum bhal bhal saman, quality bhal wala aro original saman khan etu dukan te pa ase. To moi etia tai la dukan te jai kena accessories, bike khan laga, scooty khan laga, aro etu khan la accessories khan kinika ase, etu apni khan ke dikhabole mon kuri ase. Etu karne ahibi, eku logote jai kena sai sabo, aro tai khan laga rate bi kinika ase, moi etu bi apni khan ke mili kena dikhai dibo de. To ahibi, chalo. To ibale Burma Camp Police Point phale para aha time te bazar par kurina olop aishe koile tu yate apni khan aha time te right side te pai jabo, etu building te ase, SBI laga ATM booth osor te ase. Aro ibale tu BOC na pungcha age te etu building laga age te etu ase. Yes, to eki logote jai kena sabo, ahibi. Oi, bhal ase na? Apna dukan te sabo koina? To yes, dikha nishina, koi dia nishina, moi khan etu dukan to Amul la dukan te ahi jaise, Amul la dukan visit kuribo koina. To saman tu kinika kinika ase, ekbar dikhai dibo de. Chalo, ahibi, moi khan eki logote sabo. To Amul pra ekbar apni la dukan la saman kinika kinika ase, aro ki ki ase, apni khan ekbar, apni pra ekbar dikhai diyo na. Chalo, thik ase. To koa nishina ni accessories khan tu etu khan hi thake, aro moi main tu na khali accessories rakhe. Etu engine la parts etu khan tu narakhe. To eni example horn kobi, etu MT15 laga visor na, etu alarm laga disc lock, etu alarm laga ase, aro without alarm la tu etu khan ase, warning tag khan ase, aro etu spray paint khan ase, color alag alag sob pabo. Aro etu khan ke koi ki etu aircraft light koi. Etu helmet te bi halibo pare, bike te bi hale, gari te bi, universal ase etu na. Aro main part tu etu bhal tu etu charger system ase. To ekbar charge hole 15, 20 days eni aram se jai jai. Aro etu LGP laga gloves khan ase, etu branded khan ase. Etu brake piche te number plate te lage na, brake mara time te blink kura laga. Etu khan tel te di ase, tel te di etu bi ase. Aro etu LED light khan, etu crash guard khan ase. Aro etu khan hi ase ni etu shocker apni khan laga jodi shocker olop biya hoi jale etu extension na etu uthai se koile to shocker olop aro cholabo pare. Aro etu neon light khan ase LED. Aro etu mirror opor te steering handlebar te opor te laga laga. Aro etu niche te juntu moi khan handle dhore na etu niche te hale etu. To eneka opor te bi dibo pare, eneka niche te bi dibo pare etu. Etu universal ase. Aro etu pop up laga horn khan bi ase. Pop up. Aro etu tire te hala laga. Etu moi khan laga tire pump mare na nozzle. Tate gusai dibo. Etu gari te bi jabo, bike te bi jabo. To etu tire ghura time te hi jolibo. Eni rakha time te nojole na. Aro helmet khan tu etu khan ase. Alag alag price laga, alag alag brand laga ase. Aro etu opor te indicator khan ase, etu R15 laga ase. Main tu etu dusra te najabo, eni olop modify kurishe koile jabo, nohole tu najabo. Etu tu khali R15 laga ase. Etu handle, hoi, handlebar laga guard, lever guard koi etu ke na. Aro etu khan ase sob ni apni khan dikhi ase. Etu mirror khan ase, etu fog light khan yate ase, etu LED bulb khan ase, etu khan tu, etu part tu etu ase, etu phone holder na. Phone holder. Aro etu bike la grip khan ase. MT15 laga tu visor bishi style alag alag ahi kena ase, etu khan bi ase. Yo ekla ase ne? Aro etu MT15 laga ase, etu headlight niche te hala laga, etu winglet koi etu ke na. Aro etu handlebar te enika hale la cover with indicator, etu light bi jole etu. To saman tu eman stock ahi kena ase, niche te raincoat khan ase, aro etu tire te hala laga. Etu tire spoke cover hi kobo. Aro etu infield khan te crash guard te roll kore na. Aro etu khan tu aji notun stock ahi kena ase, etu gloves khan tu na. To imane ase saman tu. Sob khotom. Finishing part. Finishing. Acha, aro moi hunia tu apni tu manu para bi sabse Niche kurina manu pra, manu la dam pra niche kurina wholesale rate nishina pra di ase. Hoi, ni moi na main to manu pra komti dibole mon thaka to ini sabi, ini ki misa kobo, sida sidi kobo ki Nagaland te sob plains manu hi dukan, Naga manu to kunba hi ase. Etu karne aro Naga manu la dukan, plains manu la dukan same enika eke logote thakile bi na, plains laga dukan te ghusi jai. Moi ke bi milai kena koi ase, to etu moi khan la adat etu change kuribo lage na. Etu karne moi hoi tai khan para bi komti para dibo paribo. Acha. Etu ase. Etu ase na? So guys, apni khan dikhi loise, saman tu kinika kinika ase, aro koa nishina, tai koa nishina ami khan tu nijor la manu ke promote kuribo lage na. Ki ki saman hoile bi, nahoile bi manu khan uthi thakise koile, nahoile manu kiba ekta nijor manu para kam kuri thakise koile tu tate promote kuri dibo nimite koshish kuribo lage. Aro ami bi aji hi visit kuri kena aha nohoi, poila poila bi ahi kena saman bi bishi loise. Tai laga saman tu bishi bhal ase. Aro khushi pai ase, apni khan bi ahi kena sai sabi. Loss nahobo aro loss feel nahobo. Apni khan bi ahi kena visit kuri sabi de. Aro koa nishina notun stock khan ahise koile tu aro moi update di dibo kali porsun hoile bi. Aro aste aste enika kurina apni khan ke bi janai di thakibo. To aji laga video yate end kuri ase. Yo yo la saman ekla ase, yo yo kurina ahi kena lobi de so. Nei.